Alexandra Ýr van Erven skrifaði grein sem var mjög áhugaverð og hún hingað komin, Alexandra, velkomin. Takk. Og þú lýsir svona hörnun námslánakerfisins sem ein af stóðum velferðarríkisins og á að tryggja jöfnuð og jafna rétt til náms í samfélaginu. Þannig að þetta ætti að vera svona blikkandi ljós, það sem að upplýsingar þú dregur fram, sem eru svolítið svakalegar. Akkurat, þar eru það og svona eitt af því sem ég er að benda á er að síðustu 10 árum þá hefur lántökum hjá Menntasjóðnum helmingast og það eru þetta svolítið rosalegt og það vekur upp bara ýmsar spurningar um bæði kannski hvað er að klikka í námslánakerfinu okkar, af hverju svona fáir að sækja í stuðningsnetið, en svo sömuleiðis þá kannski bara þann hóp sem er að mennta sig og hvað þetta segir okkur hann og mögulega allra mikilvægast sko vakna spurningar bara aðgengi að menntun. Eru við að útiloka einhvern hóp með því að hafa námslánakerfi sem virkar ekki og svo framvegis? Getum við eitthvað ráðið í það, sem sagt, hvaða hópur það er sem að þá hefur aðstöð til þess að mennta sig án þess að taka námslán? Akkurat. Það sem hefur alltaf fyrst þeir sem hafa góðan stuðninga heiman. Einmitt, það er akkurat mál og það er svolítið það sem maður hefur áhyggjur af því að ég heldur sem örugglega bara langflest sammála að við viljum ekki búa í samfélagi þar sem að bara þau sem eru með sterkt bakland geta mentað sig og þess vegna erum við með tæki eins og Menntasjóðinn en þegar að aðsóknin er svona rosalega lítil að þá væntanlega hringi einhverjar viðvörunarbjöllur og maður velti fyrir sér hvort að þau sem eru ekki með baklandið, að því ef þau eru hvorki með bakland en ég Menntasjóð sem að virka nægilega vel, þá er kannski ekki bara þá er mögulega menntun ekki boðið fyrir ákveðin hóp samfélagsins og það er gríðarlega alvarlegt. Og ástæðan getur verið svo að námslánin sem þú færð duga ekki til framfærslu? Þau duga ekki til framfærslu og það er svona eitt af því sem við erum að benda á. Og við erum með tölur yfir það að sko 40% stúdenta þau búa við íþyngjandi húsnæðiskostnað og svo höfum við bent á líka að sko við til dæmis fylgjumst með vísitölu leiguverðs hún hefur hækkað á síðustu 5 árum 60% en húsnæðisliðurinn í námslánum hefur bara hækkað 11%. Þannig að það er alltaf mjög bara gefur augaleið að það er ekki hægt að lifa af námslánum en það er einmitt ástæðan fyrir því að yfir 70% stúdenta á Íslandi vinna með námi. En ef þú vinnur með náminu þá minnkar líkurnar að þú fáir námslánið ekki? Jú, akkurat. Þá ertu ansi fljótur að ná upp í frítekjumarkið og þá skerast námslánið þinn og þá myndar þessi vítarhingur sem ansi margir háskólanemar hafa lent í og er einmitt eina ástæðan fyrir þess að lántökum fyrir fækkandi af því að það er bara erfitt að haldast inn í þessu kerfi. Þannig að það er þeir sem er í námi og taka ekki lán eru annars vegar þeir sem að fá góðan stuðning frá sínu baklandi en svo líka þeir sem að eru að reyna að bara lifa af og verða að vinna mikið og þar leiðandi fá ekki námslán. Og eru þar leiðandi með þá líklega minni tíma til að stunda námið? Akkurat, og það er í rauninni annað rosalega mikið áhyggjuefni að þau sem er að vinna, að þá sitja ekki alveg við sama skólaborð og aðrir. Og við erum með tölur, við erum frá Eurostudent sem að sýna að það er 4% námsmann á Íslandi sem að eiga einfaldlega erfitt með að sinna náminu vegna of mikilla vinnu. Og það er náttúrulega fólk sem er þá með veikt bakland. Sko, eflaust. Og þá er kerfið byrjað að vinna eiginlega gegn því sem það átt að gera sem að vera að jafna aðstöðu til náms. Það er einmitt málið. Og þetta skiptir líka rosa miklu máli sko varðandi svo styrkjakerfið af því að það var breyting sem kom í gegn núna 2020 og þetta var eitthvað sem að fólk hafi beðið lengi að fá styrkjakerfi að norrænni fyrirmynd en okkar styrkjakerfi er þannig að þau sem klára nám á tilsettum tíma þau fá styrkin
en það er ólíkt því sem til dæmis í Noregi og okkar kerfi átt að líkjast norska kerfinu og þá að sjálfsögðu spyrir maður sig, býðunum við, hvernig við eiginlega að nota ríkispenningin að því ef við ætlum að styrkja bara þau sem að ljúka námi á réttum tíma þá verðum við að spyrja okkur af hverju ætli það sé að hinn ljúka ekki námi á réttum tíma og þá einmitt kemur atvinnuþátttakan, það er styrkin og svo auðvitað aðrir þættir bara eins og heilsubrestir og svo framvegis. Þannig að sá sem að hefur lítinn stuðning frá sínu baklandi og þarf að vinna og Serrano 70% vinnu með námi og tekur hérna í staðin fyrir að vera 4 ára ljúka námi 5,5, hann myndi ekki fá styrkin. Nákvæmlega. En hann er eiginlega refsað. Akkurat. Herðu, það hérna eitt sem að þegar ég var að nefna að við ætlum að tala um námslán og þá sagði ég að það væri svona langt síðan að maður heyrt svona alvöru umræðu námslán. Og þegar að þú stillir þessu svona upp að þá eiginlega botnar mér ekkert í því. Akkur er ekki, þú veist, akkur er ekki stúdentamótmæli? Nei, akkurat, sko, þetta er bara rosalega góð spurning. Af því að hérna, staðan í rauninni svolítið svört og við stöndum svo rosalega illa samanburð við eins og Norðurlöndin. Og eins og sko, og nú til dæmis gerðum við stúdentar okkar kröfur í menntasjóðsmálum og við erum ekki einu sinni að biðja eins og á Norðurlöndunum bara beinharðan styrk mánaðarlega, þú veist, og hérna við erum mjög svona hófstillta kröfur þannig séð og ég held mögulega bara við einhvern veginn svona að við bara sem samfélag höfum smá svona einhvern veginn sofna á verðunum og svolítið svona gleymti hvað þetta er ótrúlega mikilvægt jöfnunartól. Þetta er það. Þú kemur frá Landssambandi íslenskra stúdenta. Ég reikna með að það veit ekki allir alveg hvað það er. Hvað er það? Einmitt. Þetta er í rauninni reglívar samtök og að samtökunum hafa í rauninni 8 aðildafélög aðild og þessi 8 aðildafélög sem sagt stúdentafélög hvers háskóla og það verður með 7 háskóla og svo 8. félagi í sambandi íslenskra námsmanna erlendis. Og þetta er rauninni frekar ungt félag, þetta verður 10 ára bara núna í ár. En eru stúdentar við Háskóla Íslands með í þessu? Já. Þau eru stærsta aðildafélagið, alveg langt stærsta. Og þetta var í rauninni stofnað svolítið hérna á þeim grundvelli sko að stúdentar á Háskóla Íslands hefur þetta verið svo rosalega öflugur málsvari stúdenta við þann skóla en það er svona það þótti tilefni til að stofna landsamtök sem myndi þá sinna hagsmunum svona heildarinnar. En í háskólanum þeir eru náttúrulega lendi því að reka félagsstofnun stúdenta sem er náttúrulega bara risa fyrirtæki og meðal annars fyrirtæki sem leigir stúdentum sem að eru að kveina undan háum húsnæðiskostnaði þótt að ég reikna með þessi svona almennt lægra þar eða hvað? Já, leiga á stúdentagörðum er töluvert lægri en á almennu leigumarkaði. En hásamt. Maður sér það þegar maður er að skoða auglýsingar og berða saman við hvað námslánin eru að þá er ekki mikill peningur eftir. Nei, það er nefnilega málið. Þetta eru þetta er ekki, mögulega ekki hálega í sambúri við hinn almenna markað, en þetta óhaglega, þetta er leigufélag, en með að við sko upp að námslána, þá er þetta rosalega stór bútur. Og það er svolítið athyglisvert sko að þegar námslán, upp að námslána er reiknuð, þá er sko tekið tillit til leigu á stúdentagörðum. Það er svo uppað sem er nýtt þarna inni. Þannig þeir sem ekki komast inn á stúdentagarðana þeir eru bara í vondumálum? Bara algjörlega, þeir bara sitja í súpunni, já. Hérna, þú skrifast að grein, en hvað er til ráða? Ég meina, erum við á okkur svona núllpunkti að við þurfum bara að horfast í augu við ástandið og fara að ræða það? Hverjir eru það sem eru fórnarlöfum þessar aðstæðna? Hún, Sanna Magdalena sem er borgarfulltrúi, hún hefur svolítið fjallað þetta því að hún er náttúrulega eins og við komum fram í hennar máli að kemur af fábrotnu heimili og þurfti að brjótast í mennta fátæk og námslánin dugðu ekki og hún gat ekki flutt heim til mömmu sinnar og þau gat ekki deilt húsnæði því þá skerðust bætur móðurinnar. Já. Þannig að hún varð að vera úti á leigumarkaðnum og leiðin sem hún hafði eins og hún hefur lýst í viðtölum til þess að komast ekki nám var að fara í smálána okurlán til þess að geta þreyja þorran til þess að geta klára sitt nám. Þannig þegar hún kemur út úr náminu að þá er ekki bara það að þetta hafi verið erfiðu tími
og heldur kemur hún út sko miklu skuldur heldur en fólk almennilega gera sig grein fyrir og með skuldar sko fyrirbrigðum sem að vilja fá peningin núna. Akkurat. Þannig kannski ættum við að fara að ræða svo, hvernig sko kerfi bitnar á þeim sem að kerfið ætti helst að styrkja sko. Akkurat. Það held ég að sé bara algjörlega tilefni til og að því að maður færi með stundu svolítið á tilfinninguna sko að það sé búið að gleyma sko af hverju þessi sjóður yfirhöfuð til. Að því hann hann bara samkvæmt eigin skilgreiningu í lögum hann félagslegur jöfnunarsjóður. En svo eru stjórnvöld ekki metnaðarfyllri en það að þau til dæmis vilja hann standi undir sér að mörguleiti og þá til dæmis erum við að sjá hérna að vaksta þakið allt of hátt af því að þau vilja sko að hérna hann balansist en þetta á þetta að vera félagslegu sjóður þannig að þetta er bara mjög þetta er bara mjög einkennilegt einhvern veginn hvernig við lítum á þetta. Þannig að það ætlast til þess að stúdentarnir borgi það háa vexti að þeir viðhaldi sjóðnum borgi fyrir tap sjóðsins ef að innheimtist ekki lánin. Akkurat. Og fjármagnir raunverulega menntun komandi kynslóða með vaxtagreiðslu. Akkurat, bara 100% og þú veist meiri eins og þú segir skilur það bætist ofan á mjög háa vexti þá bætist vaxta álag vegna væntra affalla. Þú veist það er bara eins og það sé verið að reka fyrirtæki. Sem ekki svo þessi fjárfesting samfélagsins. Einmitt. Herðu Alexandra, takk fyrir að koma hingað og takk fyrir greinarnar og takk fyrir að setja þetta mál á dagskrá. Við tökum þetta alvarlega og við ætlum alltaf áfram að fjalla námslán hérna við Rauðaborðið. Glæsilegt. Samstöðin á öllum hlaðvarpsveitum. Rauðaborðið, Sanna Reykjavík, Samtal á sunnudegi og Helgispjall.